Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel YouTube aku. Kali ini aku akan berbagi gimana caranya pijat bayi untuk meredakan batuk pilek, perut kembung, dan juga sembelit dengan teknik I love you. Mau tahu caranya? Yuk simak videonya sampai habis ya. Pertama-tama yang harus kita siapkan adalah minyak telon atau baby oil. Terus pastikan si kecil tidak dalam keadaan haus atau lapar ya, dan juga tidak demam. Lalu hentikan pemijatan jika si kecil rewel. Nah, langkah pertama, lepaskan semua baju, lalu beritahu si kecil bahwa kita akan memijatnya. Nah, langkah pertama itu ke bagian kaki dulu ya. Gerakan pertama, pijat perlahan bagian kaki dari atas kaki sampai ke bagian paha. Gerakannya seperti memeras ya. Untuk gerakan selanjutnya, pijat perlahan punggung kaki si kecil dari atas ke bawah. Pijatnya perlahan-lahan aja ya. Untuk gerakan ketiga, pijat jari-jari kaki dari jari kelingking si kecil satu-satu sampai ke jempol ya. Pijatnya perlahan-lahan aja. Nah, untuk gerakan keempat, telapak kaki. Pijat perlahan telapak kaki si kecil dari bawah ke atas ya. Selanjutnya ulangi semua gerakan dari gerakan 1 sampai 4 di kaki sebelahnya, dari atas ke punggung kaki, terus ke jari-jari kaki dan ke telapak kaki. Nah, kita masuk ke bagian dada nih. Ini gerakan yang paling penting ya, soalnya kan pemijatan untuk mengatasi batuk pilek ini berfokus pada bagian dada dan bagian punggung. Caranya usap perlahan dada dari dalam ke luar membentuk arah kupu-kupu ya. Gerakan 5-8 kali. Kita masuk ke bagian perut. Teknik ini dinamakan teknik I love you untuk meredakan perut kembung. Gerakan pertama, pijat perlahan bagian perut sebelah kiri ke bagian bawah perut, bentuk huruf I dengan perlahan. Untuk gerakan kedua, pijat perlahan di bagian paha atas ke bagian perut atas, jadi membentuk huruf L ya, bisa dilihat di video. Lalu untuk gerakan ketiga, pijat perlahan dari bagian atas paha kiri ke atas bagian paha kanan, membentuk huruf U. Pijatnya perlahan aja ya. Nah, sekarang kita ke bagian punggung. Tengkorakkan si kecil. Lalu gerakannya sama seperti yang tadi di dada, yaitu usap punggung dari arah dalam ke luar membentuk kupu-kupu. Usapnya perlahan aja. Nah, yang keduanya pijat perlahan tulang belakang kecil dari atas ke bawah. Ini 5-8 kali. Nah, DDL-nya udah selesai dipijit. Sekarang udah ceria. Semoga teman-teman yang di rumah bisa mempraktekannya ya untuk baby kalian semua. Jangan lupa like, subscribe channel ini untuk bisa berkembang. Terima kasih sudah menonton. Simak video-video selanjutnya ya. Bye-bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.